Bon, esun kaminda tur e términonan ku no a wòrdu usá dor di mi persona ta hasié ku un wega di palabra komo si fuera ku esa e a sali for di di mi persona. Mientrastanto den ningun momento, al kontrario, kada bes a repetishon a keda puntra mi. E otro un parti ta e parti di griffier kaminda a puntra a hasi e remarke ku e reunionnan di konseho no ta na e nivel ku e mester ta. I mi a bisa en bèrdat e reunionnan di konseho nan mester subi di nivel. Nos ta konfrontando problema ku nos no tin ègt un griffier ku ta den funshon. Nos tin un interim griffier ku un un tarea spesífiko ku ta wèrf aan un griffier denter di un periodo di 6 luna. Anto ya, di mes e ondersteuning di bo raad e ta faya, no? I tin erornan a wòrdu hasi, pero atrobe mi ta bisa, nos ta den, mi i mi a keda stress riba esei ku nos ta den e trayekto pa haña un griffier. Pasobra un raad mester un bon ondersteuning di griffier. Ku gezaghebber a bini ku un griffier, e tabata por a haña un griffier di Den Haag. Anto einan mi a bula riba dje, mi di kuné esaki dikon Den Haag? Dikon no un hende lokal? E di ku mi, pero ata bosnan a haña un hende lokal, anto wak kiko e ta hasi awor? Ora mi di kuné para ketu un rato asin'aki. E persona ku nos tin komo ad interim griffier e ta un persona sumamente bon prepará. Lo úniko ku mi por bisa bo ku lo por ta den su nadeel ta ku el a sali kersvers for di den sektor privá, anto ku el a kai den sektor públiko, anto ku ei e falta di eksperensia di ta den e sektor públiko ku ta un ballgame totalmente distinto, nos ta franko. Esei e frakshon UPB no a partisipá den nombramentu di e griffier ku ta e ad interim griffier aktual. Esei mi a bis'é bon kla i despues mi ta lesa, si bo lesa tambe, hopi kos lokual ku mi ta bisa awor aki no a wòrdu tumá den e artíkulo, solamente ta bisa komo si fuera atrobe a hasi un ya algu ku no ta bon ku e griffier no ta funshoná. No, nan no a hinka palabra den mi boka, nan a pruba hinka palabra den mi boka, pero nan a verdraai lokual ku nan a bisa. Pasobra si bo ke hinka palabra den mi boka, no, lo mi mester a a duna bo algu pa bo por a hinka palabra den mi boka. E ta mentira! E ta mentira! E ta mentira for di kuminsamentu te na fin. Anto esei ta lokual ku ta duel mi. Anto e esun di mas maligno, mi ta esei maligno mes, ta ora ku bo puntra mi a repetida bes pakiko mi no a asistí na e lunch ku tabata tin ku e delegashon di Kamer. Mi ta bisa bo te ku tres bes i bo mes ta beaam tambe, bo ta bisa mi famia ta mas importante, familie gaat voor, familie boven alles. Bo mes ta beaam ku ta oké. Pasobra mi a duna komo e úniko motibu. Tabata tin mas motibu. Uno, mi no a hasi reservashon. Dus mi no por kana yega na último momento bisa shonnan mi a bini pa lunch. Mi ta kere ku mi posishon komo miembro di konseho e ta bai bira un halamentu, un halen en trekken di palabra. Bo a bisa no ta bèrdat, mi a bisa. Lo úniko ku mi ta keda kuné ta ku e ta un eksperensia pa mi siña di dje. Di dos, no konfia. Di tres, ora ku ke papia, mi a haña un tip masha balioso, graba. Si bo no ta pará dilanti un kamera, graba. Pa despues bo por bisa tende lokual ku bo a bisa. Mi ta.